tuk chuak nom ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian Chibai buk ti hi thupuya kan mangdon anga hemi mang hian devotion toy te kan nei le don nia masa in chan chin tha zo hana jiak bungli chang somni pali thu hi lo ngai khale masa ila Pathian chu tharawani Chibai buk tu ten tharau le ti tak zetin Chibai an buk tu rani ati a lalpan thu mal somro se amen. Chibai book worship omjia chu the feeling or expression of reverence and adoration for a deity ti in saptangin an soi thina chumi omjia chu thinlung emo tongka a Pathian biak na le nai na ti na ani theyang tin dictionary pakhata heti hianin Pathian Chibai book omjia an thil fi boka. In Christianity, worship is the act of attributing reverence, honor, and homage to God. In the New Testament, various words are used to refer to the term worship. One is proskenio, to worship, which means to bow down to God or kings, ti in anda a. Bizotongin heti hianin kahanda chuak china du thu asam lo mai the. Christian na huang chu nga chuan Pathian Chibai book chu Pathian za na lantir na tura thil ti emo ani na hiat puya choi moi na thil ti in ale lin the o me thuthung thara chuan Pathian Chibai book ti soina tongkam chirang rangan manga chung jinga pakhat chu proskunio ti ani a omjia chu kun ti emo Pathian emo lal ma azza na lantir tura kun ti na ani ome Pathian Chibai book na hian worshipin atumber chu Pathian choi moi ani a Chibai kan book Pathianni na ro pui a Chibai book tu ina a hriat chian na le za na alantir na hiani a chumi tur chuan Pathian hi eng anga Chibai book phunge ani a katan enge minti saka katan enge ama hi a hlut na ti hi kan hriat chian apoi mo a ama chu katan enge ani hriat fia masak apoi mo hle ani chuti lo chu tharau le ti tak zet na a alu thei lovani ti ila kan sei so lo mai thei atui thei lo reng reng ani kan worship chu tharau ni lovin hun tai min thunun jok thina Ari chuan hlok chu soi lo ning takin thin rim chu nin kin khom kan trin thina ni Johana jiaka lali son thara vin thu soya Pathian chu thara wani Chibai book tu ten tharaw le ti tak zetin Chibai an book tu rani ati a chu atharaw ma asoi tu lali so hi atharawa ama hi tharawin akhata athu soi po hi tharawani lalpa zon ang mi chu ini em ti hiwaina hian lowin zota la biakini lu hian enge ibese sermon nungle tha chawani em Pathian mel jong tu lo ni la hlasak ho na ama fak tu lo ni la I thei to pinama chu fakla I hlok na tur chu thua emo la a emo akhoyamo bera hina omnge ngeyang ti karing tlatani Mitam takchuan in khom bana ti tur andap loka ti tur anin siam loka ril ruchan ve in anin khoma in khom Hruaitu in hun reilo te mangsela thusoi tu po in reilo te soi sela ti ril rupu in tlan pa ril ru in anin khom thina tle mai an be se aya are chuan in khom chu hlok pui lavin phun noi na an lut thina hetiang ril ru nen hi chuan in khom lo te po hi athazoka hun thol in zon te po athazok mai theani Pathian zon anga tharau le ti tak zeta pa Chibai book tur hi chuan hun pe kangaya ril ru pe kangaya tha pe kangaya ma ni taksa nge po hi hlan angai thinani Vawiin hi Pathian ni a in khomang tiro ril ru thiang himin lalpa za na lantira a ole apol na chan tuma hlok tum
dara na hlok na tur zong chunga Pathian Chibai buk turin biak in panang che a hlok na chan tumin in khomang u chuti lo chuan kan in khom na te hi a hlok na kan tel don lova ari huna phei chuan then khati danin kan in khom te po kan laban san pha hil mai thei chuwang chuan vaina hian kan thu cha lai mu chu Pathian Chibai ubuk don chuan hun pek ui lo la i hlok na tur chu azonin zong la lalpa mel zong chungin Pathian o hriat tumin ama za na lantir la iril ru nget takin worship a chuan peyang che lalpa na thu kan zatan mal somro se amen itong tayang u lalpa nang chuan tharaule ti tak zeta nang ma Chibai buk tu izongani ti ini thu min thila izon ang mi hi zoram ring tu te zinga hian eng ang zat nge i muang o ti hi ril ru zo na om thin izon ang mi chu kan lo ni mial the na turin vaina hian he thu cha ngai thatu te hi tharaule ti tak zeta nang ma Chibai buk thei tur che in min tran puila chutiang anga kan hun kan tha le kan ril ru le ke ma ni taksa nge po chu worship a chuan hlan ngam turin vaina hian min tran puyang che i khongai na imal som na lali su mingin kan dile amen.